Áli, hvað er þetta að segja eftir svona endi á svona leik? Bara þetta var skemmtilega leikur, vel spilað leikur hjá okkur og við vorum svona klaugara, við sennið hérna síðust tíu mínútur. Þið fengum 100 marktækifæri í leiknum, sko bara 3 mörk. Já, við vorum alltaf meina leik undir kontról og bara fullt að klára ekki leikið vegna þess að við eigum að gera það. Þið sáttu mikið upp á hægri bakkur einmanna, var það eitthvað sem þið lögðu upp með? Nei, alls ekki, við reyndar áttum múna að vera veðri hérna, það var frábært veður hérna og frábært aðstöðu að spila fótbolta. Þannig að við bara spilaðum okkar reynilega fótbolta og gekk vel. Það lítur að gráta þetta að skora 3 mörg eigum en fá samt bara 1 stig. Já, eins og leikurinn þróaðist þá fannst mér við vera ofan á í leiknum og við áttum náttúrulega klára hann en að samanskapi síndi þeir náttúrulega mikinn og starkan karakter að koma tilbaka og jafna leikinn, það var náttúrulega. En svona við vorum hvernig að taka marga sénsa, vorum konum og marga menn fram og skildum stórsveð eftir. Kannski eru þeir ykkur að reyka smiðsvakið? Það verið, við erum búin að tapa bæði þessu leik, tapa tveimur stöðum hérna, ég lít þannig á þetta og sama gerðið út í KR um daginn sem svona smá ágefni fyrir okkur, þurfum að hugsa það. Hvað þýði þetta í baráttunni svona efstu sætin? Eru þið kannski bara orðnir sáttir, konur í Evrópusæti? Já, við erum svo sem komin í Evrópusæti, það það mjög gott en auðvitað viljum við vinna leikinn og við leggjum upp með, leggjum leikinn þannig upp og við förum í leikinn til að vinna en eitt stig betra en ekkert, samt sem áður. Takk, Ungur.